إن غلاما شابا, цхьана дийнахь, أتى النبي, пайхамар волчу цхьа жима стаг вогӀу. Делан элча ладогӀийша цу къамеле. Жима стаг ву иза. И вогӀу Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун олу хаьий: «يا رسول الله, — олу цо, — ائذن لي بالزنا, зина шена хьанал дехьа», — олу. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца Ӏаш ву. Хьан тӀе а вогӀу Делан элчане олу цо: «يا رسول الله, — олу цо, — ائذن لي بالزنا, зина шена хьанал дехьа», — олу. Бусалба ву иза, иман диллина а ву иза. Делан элча бакъвина а ву иза. ТӀаккха элчан асхьабаш хьалагӀовтту, и чӀогӀа ван, ладогӀийша Делан элчано хӀун до хьовсийша. Делан элчано олу, охьаховша олу: «Аллаху акбар». Делахь ма кӀант хилла и. Важа хӀун дуьйцуш ву? Жима стаг ву тӀевеана, цо хӀун боху? Шена Дала хьарам дина долу зина дуй, и хьанал дехьа боху. Элчан асхьабаш хьалагӀовтту, и чӀогӀа ван. Делан элчано хӀун олу? Охьаховша олу. Собар де олу. Хьо хьавола олу. И жима стаг вуй, цуьнга олу: «ادن مني, хьавола шен герга», олу. И шен герга а валавой, Делан элчано олу цуьнга: «Бехк ца боккху, хьо боьха хӀума ю а ца олу, хьо жуьжа хир ву а ца олу». Делан элчано цуьнга олу хаьий, хьенех олу: «Цхьана хӀуманна жоп лур дарий ахь шена?» олу. «Лур ду ша», олу. «И зина болх бац, иза хьайн ненан царний кхечу хӀуманна бойла лаьа хьуна», олу. Аллаху акбар. Вукхо олу: «Ца лаьа». «Дика ду», олу. «Кхин цхьа хаттар ду хьуна», олу. «Хьайн йоӀе царний кхечу хӀуманна и дойла лаьа хьуна», олу, «и зина?» «Ца лаьа», олу. Ойла ца белла. «КхоалгӀа хаттар ду хьуна», олу. «Хьайн йишица и зина кхечу хӀуманна дойла лаьа хьуна?» олу. «Ца лаьа шена», олу. «Хьайн ден йишица дойла лаьа хьуна?» олу. «Ца лаьа», олу. «Хьайн ненан йишица царний кхечу хӀуманна и дойла лаьа хьуна?» олу. «Ца лаьа», олу. Оцу меттехь, оцу меттехь и къамел Делан элчано шега дича, и жима стаг вац, цуьнга мохь бовлу. «Я РасулаллахӀ, цул а дезаш хӀума а дацара шена, а хӀинца цул а ца дезаш хӀума а дац шена», олу. Олий, хьо жоьжахати гӀур ву хьуна аьлла кхера ца вина цо и, и къонах вуй хууш, и яхье ваьккхина цо. Яхье ваьккхина цо иза. Яхье а ваьккхина, яхье а ваьккхина, Дала ца магийнарг дуй, цунах чам баьккхина цо. Ойла ца белла. Делах ладогӀа. И боьха, и ирча хӀума шена магаде аьлла тӀевеана волу стаг вац, оцу боьха хӀуманах, оцу ирча хӀуманах чам баьлла дӀавоьдуш ву иза, Делан элчано цуьнан хаза доӀа до оцу стагана. Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم, везан Дела, طهر قلبه, цуьнан дог цӀанделахь», олу. «واغفر ذنبه, цуьнан къиношна гечделахь», олу. «وحصن فرجه, оцу зинах, кхиболчу ирча белхашах и Ӏалашвелахь», олу. Муха хета? И хӀун дахьаш веана? И хӀун аьлла дӀа а вахана иза? Боьха хӀума дахьаш веана иза, а дӀа муха вахана? Делан элчан доӀа эцна дӀа вахана. Аллаху акбар.